Renueva tu energía en el 2025, sonidos de sanación para un año en armonía. Los sonidos de sanación son vibraciones que equilibran y revitalizan nuestra energía personal. La meditación con música específica ayuda a calmar la mente y aumentar la concentración. Los cuencos tibetanos producen frecuencias que promueven la paz y la armonía interior. La sanación a través del sonido reduce el estrés y mejora el bienestar emocional. Explora frecuencias como 432 Hz, que se dice que resuenan con la naturaleza y el equilibrio. Suscríbete y comienza tu viaje hacia una energía renovada.